apostle, we've been teaching on spiritual warfare. El apóstol ha estado enseñando acerca de la guerra espiritual And today in particular, warfare in the area of our finances. y hoy en particular acerca de la guerra en la área de las finanzas. He was teaching in the morning on the power of a vow En la mañana estuvo enseñando acerca del poder del voto and how a supernatural vow, y cómo un voto sobrenatural, how you and I can do warfare in our finances with it. cómo usted y yo podemos hacer guerra en nuestras finanzas usándolo eso. Apostle is here in the building. I want you to put your hands together for Papa. Come on. El Do it. apóstol está aquí en el edificio, así que un You must be aplauso watching. Thank you for this opportunity. al apóstol que quizás está mirando. Gracias por esta oportunidad. He's running a couple of meetings as well. But I want you to take out your paper and pen. Están unas reuniones, así que le pedimos saque allí lápiz y un bolígrafo. Genesis 28. Génesis 28. We're going to read from verse 20. Vamos a leer a partir del versículo 20. Just for the sake of time. Genesis 28, verse 20. 28, 20. We're going to read a couple of verses together. Vamos a leer un par de versículos juntos. So if you can read it, Jackie, 20 all the way till 20 and 21. And Jacob vowed a vow, saying, if God will be with me and will keep me in this way that I go, and will give me bread to eat and raiment to put on, Verse 21. so that I come again to my father's house in peace, then shall the Lord be my Be God. my God. In Spanish? E hizo Jacob voto diciendo, si fuere Dios conmigo y me guardare en este viaje en que voy, y me diere pan para comer y vestido para vestir, y si volviere en paz a casa de mi padre, Jehová será mi Dios. Jacob did a vow. Jacob hizo un voto. He did a vow for the presence of God to be with him, Hizo un voto para que la presencia de Dios estuviera con él, for peace, provision, and protection. por paz, provisión y protección. Before I go on to teach you on the power of a vow, Antes de entrar a enseñarle acerca del poder de un voto, let's establish a few things. vamos a establecer unas cosas. It is the will of God for every believer to prosper. Es la voluntad de Dios que todo creyente prospere. Prosperity La prosperidad is part of what Jesus paid on the cross. es parte de lo que Jesús pagó en la cruz. What he desires for you and I Lo que Él desea para usted y para mí is a never-ending increase in prosperity. es un aumento sin fin en la prosperidad. Eso es lo que Dios desea para usted y para mí. That's what God desires for you and for 3 me. John chapter 1. Tercera de Juan, capítulo 1. You read in the scriptures. We don't have to go for the sake of time. Usted puede leer en las escrituras y no hay que ir allí por But you tiempo. read on how it says that God wishes above all things that we might prosper. Dice que Dios desea sobre toda cosa que nosotros prosperemos. Our prosperity starts with the knowledge of the will of God for you and I. Nuestra prosperidad comienza con el conocimiento de la voluntad de Dios para usted y para mí. Cuando usted sabe que es la voluntad de Dios que usted prospere, Once you know that it is the will of God for you to prosper, ahí empieza la prosperidad de Dios en su vida. that's where the prosperity of God begins in your life. All warfare Toda guerra is over territories and resources. es por territorios y recursos. We've heard Apostle teach on it. Hemos escuchado al apóstol enseñar esto. The warfare that we are in is over territories, resources, and souls. La guerra que tenemos es por territorios, recursos y almas. And the moment you and I stop giving into the kingdom, we are in compliance to the kingdom of darkness. Y en el momento que usted y yo dejamos de dar en el reino, ya estamos acoplándonos con el reino de las tinieblas. Prophet Glenda was prophesying that explosion of wealth and prosperity this morning. La profeta Glenda esta mañana estuvo profetizando de esa explosión de riquezas en esta mañana. You won't see that if you stop giving. Pero eso usted no lo va a ver si usted deja de dar. As a matter of fact, Es más, the devil will lose his grip on you the moment you start giving. el diablo ya no lo puede tener a usted el momento que usted comience a dar. The moment you start to give, El momento que usted comience a dar, Satan will lose his grip on you. Satanás ya no puede
puede aguantarlo usted. In our ministry, En nuestro ministerio we have seen for many years hemos visto por muchos años how people have gone from nothing to something. cómo las personas han pasado de tener nada a tener algo. This morning I brought up a testimony En esta mañana yo hice pasar un testimonio of one of our end time investors de uno de nuestros inversionistas de los últimos tiempos. that I sat with him when he had nothing. Y yo me senté con él cuando él no tenía nada. And I encourage him to believe that God will provide for something as small as his rent. Y yo le animaba a aquel entonces que él le creyera a Dios que le iba a suplir por algo tan pequeño como el pago del alquiler. But he believed the word and vowed unto God. Y él creyó la palabra y le hizo un voto a Dios. And this morning he testified how he signed several multi-million-dollar contracts. Y en esta mañana testificó como ahora ya ha firmado varios contratos de multimillones de dólares. I am a witness of his giving, Yo soy testigo de cómo él ha dado. because some people sign those kind of contracts, but then they never gave. Y hay personas que han firmado contratos como eso y después no dieron nada. Pero él fue de nada a algo a través de un voto. But this man went from nothing to something through a vow. Job chapter 22 verse 27. Job 22, versículo 27. Let's go more into what is a vow. Vamos a entrar ahora más a ver qué es un voto. Quiero que lo escriban esta noche. And I'd like you to write it down. And as they put the scriptures, you write it down. Según ponen las escrituras, usted lo anota. A vow is one of the ancient laws of the supernatural to prosper. Un voto es una de las leyes antiguas de lo sobrenatural para poder prosperar. I'll say it one more time. Lo repito una A vez más. vow is one of the ancient laws of the supernatural to prosper. Un voto es una de las leyes antiguas de lo sobrenatural para poder prosperar. Look at, can you read it, Jackie? Thou shalt make thy prayer unto him, and he shall hear thee, and thou shalt pay thy vows. Orarás a él, y él te oirá, y tú pagarás tus votos. All throughout the scriptures, Por todas las escrituras, you see men of God making vows. usted ve a hombres de Dios haciendo votos. Jacob lo hizo, Jacob did it. Job lo hizo, Job did it. Jonás lo hizo. Jonah did it. En todas las escrituras, Throughout all the scriptures, usted ve los hombres de Dios haciendo votos. you see men of God making vows. No tenían nada, They had nothing. estaban en apuros, They were in a tight situation. necesitaban un rompimiento They needed a breakthrough. e hicieron un voto. They made a vow. Y Dios respondió a ese voto. God responded to that vow. Number 2, a vow is a faith promise Número 2, un voto es una promesa de fe for the future para el futuro, with the condition of paying it back to God. con la condición que usted se lo va a volver a pagar a Es Dios. una promesa de fe It's a faith promise con la condición de que se lo va a pagar a Dios. with the condition that you will repay God. Another word for vow, hear me, no se duerma. Otra palabra para el voto, don't fall asleep. Another word for vow is a covenant, a promise. Otra palabra es un compromiso, es un voto. Es un pacto A covenant, a que pact usted hace con Dios. that you make with God. I want you to write it down. Quiero que lo anote. A vow is a credit line. Un voto es una línea de crédito. ¿Cuántos de ustedes han aplicado por crédito en algún lugar? How many of you have ever applied for credit anywhere? No sea que usted lo paga todo por cash y nunca pidió. Don't act like you pay for everything cash and you've never had credit. Si usted ha aplicado por crédito en algún lugar, If you've ever applied for credit anywhere, bueno, cuando usted hace un voto con Dios, well, when you make a vow with God, usted accesa la línea de crédito del cielo. it's like you're accessing a heavenly credit line. A vow is a credit line. Un voto es una línea de crédito. A vow is one of the easiest ways to access heaven's credit. Un voto es una de las maneras más fáciles de acceder al crédito del cielo. Y para cada creyente, And for óigame, every believer, for hear me, every believer, para cada creyente there is a spiritual inheritance. hay una herencia espiritual. There is an inheritance for you and for you and for you. Hay una herencia para usted y para usted y para usted. And one of the ways to access that inheritance Y una de las maneras de accesar esa herencia is through a vow. es a través de un voto. I am standing here tonight Yo estoy parado aquí en esta noche preaching the
word of God to you. predicándole la palabra de Dios. And this is part of my inheritance Y esto es parte de mi as herencia. a son of this house, Como un hijo de esta as a casa. son of apostle. Como un hijo del apóstol. And one of the ways that I access that inheritance, Y una de las maneras que yo pude acceder a esa herencia it was through a vow that I made to God many years ago. fue a través de un voto que yo le hice a Dios hace muchos años. Porque cada creyente Because every believer tiene una herencia espiritual has a spiritual y inheritance. usted la puede accesar a través de ese voto. And you can access it through a vow. ¿Me dice amén? Would you say amen? Okay, let's write this down then. Vamos a anotar esto entonces. What's the power behind the vow? ¿Cuál es el poder detrás del voto? Let's get more into the topic. Vamos a entrar más en el tema. Why is it so powerful? ¿Por qué es tan poderoso? Why you will see people doing it throughout the scriptures? ¿Por qué es que usted ve personas que lo hacen a lo largo de las escrituras? If it wouldn't work, Si no funcionara, if it wasn't powerful, si no fuera poderoso, they wouldn't do it. ellos no lo hubieran So hecho. why? What's the power behind it? Entonces, ¿por qué? ¿Cuál es el poder detrás de eso? Number one, Número uno, when you make a vow unto God cuando usted hace un voto a Dios and you pay it, y usted lo paga, hear me, escúcheme, God will bring the future into your now. Dios le trae el futuro a la hora suyo. God will bring your future Dios va a traer el futuro suyo in the now. al ahora. How many of you have ever gotten a glimpse of your future? ¿Cuántos en algún momento han podido ver alguito de ese futuro? Y usted se vio en el futuro. And you saw yourself in the Hay future. algunos que dicen, ay pastor, me vi lleno de canas y todo arrugado. Some said, oh, pastor, I saw myself full of gray hair and all wrinkled. The devil is a No, liar. el diablo es un mentiroso. I seen my future Yo he visto mi futuro and it looks powerful. y luce I poderoso. see my future Yo he visto mi futuro and it looks awesome. y se ve fantástico. ¿Cuántos han visto su futuro? How many have seen their future? Hay muchos acá que serán los futuros millonarios del Rey Jesús. Many people here will be future millionaires at Serán los King futuros Jesus. predicadores del Rey You'll be Jesús. future preachers at King Los Jesus. futuros evangelistas que vuelvan a su tierra a predicar. The future evangelists going back to your countries to I know preach. not only mine, but your future looks powerful. Yo sé que no solamente el mío, sino que el futuro suyo también se ve So, poderoso. Pastor, how do I bring it in the now? Entonces, pastor, ¿cómo hago para traerlo a la hora? Through a vow. A través de un voto. A vow causes God Un voto hace que to Dios step into your future que entre a su futuro and manifest it in the now. y que se lo manifieste en el ahora. They are blessings Hay bendiciones that you are not even supposed to step into. que ni se supone que usted hubiera entrado en ella. But because of a vow, Pero por el voto, you went ahead 10 years. usted se adelantó 10 años. Usted se adelantó 10 meses. You went ahead 10 months. Habrá alguien que quiera adelantar y traer el futuro a la hora. Does anybody want to step forward and bring the future back into now? There are things that God is able to bring in the now. Hay cosas que Dios puede traer a la hora. Por eso es que el voto es poderoso. And this is why the vow is powerful. Número uno, trae su futuro a la hora. Number one, it'll bring your future into the now. Number two, it authorizes God Dos, autoriza a Dios to go into your future a entrar a su futuro by the way of credit. por vía del crédito. And He blesses you on credit. Y Él lo bendice por crédito. Yo sé que usted pensó que lo que tenía es porque se lo merece. I know you thought everything you had is because you deserve it. Pero hay algunos de nosotros que estamos caminando en una bendición en crédito. But some of us are walking on a blessing and it's on credit. What do you mean, Pastor? ¿Qué me quiere decir, pastor? You walking in something now Que usted está caminando en algo ahora. that is a result of a vow you made 4 months, a year ago. Que es resultado de un voto que usted hizo hace 4 meses o un año. So guess what? Así que sabe que There is more. hay más. Dile a alguien, hay más. Tell somebody there's more. Número 3. Number 3. Quiero que lo escriba. I'd like you to write it A down. vow, this is so powerful. Un voto y esto está tan poderoso. Psalm 76:11. Salmo 76:11. A vow Un voto will remove va a remover demonic powers from your life. poderes demoníacos de la vida suya. A vow Un voto will remove va a remover demonic powers from you. poderes demoníacos de usted. Demonic opposing powers to your prosperity. Poderes demoníacos que se oponen a su prosperidad. Let me A ver, a ver, a ver. back over here.
Read it, Jackie, please. Make vows and pay them unto the Lord your God. Let all that be around about him bring presents unto him that ought to be feared. Prometed y pagad a Jehová vuestro Dios. Todos los que están alrededor de él traigan ofrendas al temible. Votos. Mira el verso 12. Look at verse 12 now. He shall cut off the spirit of princes. He is fearsome to the kings of the earth. Cortará él el espíritu de los príncipes. Temible es a los reyes de la tierra. Whatever prince was opposing you tonight, Cualquiera que sea el príncipe que a usted lo estaba oponiendo en esta God noche, is getting ready to cut it off your life. Dios se prepara para cortárselo de su And vida. there is a greater king than the prince, Y hay un rey que es mayor que aquel que príncipe, tiene poder para cortar cualquier oposición. that has the power to cut any opposition. En esta noche toda oposición cae. Tonight every opposition drops. Every delay falls to the ground. Toda demora se cae por tierra. Every lie from hell falls. Toda mentira del infierno cae. Y Jesús corta el poder de la oposición en tu vida. And Jesus cuts off the power of Cada opposition in your life. poder que te quería oponer. That power that wanted to oppose Cada you. mentira del diablo que se había levantado en contra tuya. Every lie of the devil that arose against The you. power of the vow El poder del voto is cutting it off. es que lo corta. Dile a alguien, hoy caen esos príncipes. Tell somebody those princes will fall today. Why, pastor? Toca a alguien, dígale, why, pastor? Touch somebody y pregunte por qué, pastor. Because the vow has power. Porque ese voto tiene poder. Dile al vecino, ese voto tiene poder. Tell your neighbor that vow has power. So el voto, So the vow, let's review for a moment, vamos a repasar un is momento. a faith promise. Es una promesa de fe. Cuando lo hace usted, When you do it, ¿cuándo lo va a hacer? when will you do it? Si llegó usted y no tiene nada If you are here and you have y nothing, quiere ir de nada a algo, and you want to go from nothing to something, haga un voto. make a vow. Un día yo no tenía nada, One day I didn't have anything, pero hice un voto but I made a vow. y le dije, Señor, I said, Lord, te entregaré los mejores años de mi juventud I will give you the best years of my youth if you use me for your kingdom. si me usas para tu reino. And that was 20 years ago. Y eso fue hace 20 And años. since I made that vow unto God, Y desde que yo hice ese voto a Dios, I've been serving Him. yo he estado sirviéndolo. And I've seen how I went from nothing Y he visto como de la nada into something. entré a algo. El voto mucha gente lo hacía para protección. Many people used to do vows for protection Estaban siendo because perseguidos. they were being persecuted. A Jacob le querían dar gallina, como decía el apóstol en la mañana. Jacob, they wanted to kill him, like Apostle was A saying this través de morning. la escritura. Throughout Scripture, Jonah was in the belly of a fish. Jonás estuvo en el vientre del pez. He wanted out of there. Quería salir de allí. You might be maybe now not in the belly of a fish, Puede que usted hoy no esté en la panza de but un maybe pez, you in dead. pero quizás está en la A lo deuda. mejor está en una cueva. Maybe you're in a cave. A lo mejor está pasando el infierno y agua caliente. Maybe you're going through hell and hot water. But if you make a vow, Pero si usted hace un voto, I can guarantee you God can bring you out of the hell you in. yo le garantizo, Dios te saca de ese infierno en el que estás. I said God will bring you out of that hell you in. Le digo que Dios te saca del infierno en He el que will estás. bring you out with the victory. Te saca con victoria. Te saca a ti y a tu familia. And he'll pull you and your family out. Because the vow Porque el voto has power. tiene poder God goes into the future, que entra al futuro brings it in the now. y se lo trae a la You hora. access the credit line. Usted puede accesar esa línea de He crédito. removes demonic powers. Y él remueve esos poderes Hear me, no demoníacos. se duerma. Don't fall asleep, Dale un óigame. codazo al vecino y dile, nos están hablando. Elbow your neighbor, tell him he's talking to us. Número 4. Number 4. A vow Un voto causes you to prosper. hace que usted prospere. Habrá alguien que quiera prosperar acá. Does anybody here want to prosper? Isaías 48, verso 17. Isaiah 48, verse 17. Let's go there. Vamos allí. Isaiah 48, 17. Isaías 48, ¿Está 17. recibiendo algo en esta noche? Are you receiving anything tonight? Jackie.
Thus saith the Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord thy God, who teacheth thee to profit, who leadeth thee by the way that thou shouldest go. Así ha dicho Jehová, Redentor tuyo, el Santo de Israel. Yo soy Jehová, Dios tuyo, que te enseña provechosamente, que te encamina por el camino que debes seguir. Provechosamente, or to make profit. He teaches you to profit, to have The gain. moment you make a vow, El momento que usted haga el voto, from that moment on, de ese momento en adelante, you will begin to make profit usted va a comenzar a tener ganancia like never before. como nunca antes. Because the vow Porque el voto has the power tiene el poder to activate that profit in you. de activar esas ganancias en usted. En todo lo que usted haga, In everything you va do, a tener ganancias. you will have a profit. Número 5. Number 5, A vow un voto will cause God va a hacer que Dios to decree blessings upon you. que decrete bendiciones sobre usted. A vow Un voto will cause God to decree blessings upon you. hará que Dios decrete bendiciones sobre usted. Mire Números capítulo 21, Look at Numbers chapter 21, verso 2 y 3. verses 2 and 3. Dígale a alguien, estoy aprendiendo algo en esta noche. Tell somebody, I'm learning something tonight. See, all throughout our ministry, Mire, a lo largo de todo nuestro we ministerio, have seen it. lo hemos visto. When we built this temple, Cuando edificamos este templo, when this was nothing but grass and tomatoes, cuando esto no era nada sino hierba y tomates. cuando edificamos este templo, When we built this temple hace muchos años atrás, many years ago, no habían así por decir muchos hombres de negocio as it were, there weren't too many business en people nuestro ministerio. in our ministry. Pero cuando empezamos a hacer votos para construir este edificio, But when we began to make vows to build this Dios building, empezó a prosperar al pueblo. God began to prosper the people. Dios empezó a dar negocios. God began to give them Todo businesses. tipo de empresas. Every kind of Todo business. tipo de negocios. Every kind. And prophet, after we built the temple, Profeta, después que edificamos el templo, there were over 1,500 businessmen and women hubo más de 1,500 hombres y mujeres de que negocios salieron de esos votos. and they all came out of those vows. Every blessing you will see in your life, Toda bendición que usted verá en su vida, you can trace it to one of those vows. usted la va a poder rastrear a uno de esos votos. Mire el pueblo de Israel. Look at the people of Israel. Quiero que vea. I want you to see Todo el this. mundo en la escritura hacía votos. Everybody in the scriptures made a vow. Dile al vecino, ¿quién eres tú para no hacerlos So entonces? tell your neighbor, well then, who are you not to make one? No te creas que eres la mamá de Tarzán. Don't think you're Tarzan's mother. No te creas más santo que... Don't Jackie, think you're please. holier than anybody Come on. else. It says here, and Israel vowed a vow unto the Lord and said, if thou wilt indeed deliver this people into my hand, then I will utterly destroy their cities. Verse 3. 3. And the Lord hearkened to the voice of Israel I'm sorry, go ahead, because we have to read Spanish. and delivered up the Canaanites, and they utterly destroyed them and their cities. And he called the name of the place Hormah, that is utter destruction. Aquí en español And ahora. let's see it in Spanish. Entonces Israel hizo voto a ¿Qué hizo? Jehová. ¿Qué hizo Israel? What did Israel do? ¿Qué They hizo y made qué a vow. pasó? And what happened? Y dijo, si en efecto entregares este pueblo en mi mano, yo destruiré sus ciudades. Next verse. Y Jehová escuchó la voz de Israel y entregó al cananeo y los destruyó a ellos y a sus ciudades y llamó el nombre de aquel lugar Horma. I need the musicians. How many of you here? ¿Cuántos de ustedes acá? How many of you here? ¿Cuántos acá You have enemies that you're facing. tienen enemigos con los cuales se están enfrentando? Ay, No, pastor. no, Yo Pastor, no. I don't have any. No. How many of you in here? ¿Cuántos de ustedes aquí You have enemies that you're facing. tiene algún enemigo que usted esté The enfrentando? people of Israel, El pueblo de they Israel had plenty of enemies. tenían bastantes enemigos, Plenty of people hating them. bastante gente que los odiaba, Plenty of people wanting to destroy them. bastante gente que los quería destruir. Mucha gente queriendo destruirlos. Many people wanted to destroy them, But they said, pero ellos dijeron, if we want God to hear our prayers, si queremos que Dios oiga nuestras oraciones,
¿Cuántos quieren que Dios escuche su oración? How many want God to hear their prayers? ¿Cuántos que usted quiere que Dios escuche su oración? How many of you want God to hear your They prayers? said, we want God to hear our voice. Ellos dijeron, queremos que Dios oiga nuestra voz. We want God to hear our prayers. Queremos que Dios oiga nuestras oraciones. What do we do? ¿Qué debemos There hacer? must be something that you can do. Tiene que haber algo que puedas hacer. Tiene que haber algo que usted haga There must be something you can y do que yo that haga I can do que cause que Dios escuche su voz. that'll cause God to hear your voice. En esta noche, Tonight, yo quiero que vea la palabra. I want you to look at the word. Dice que Jehová escuchó la voz de Israel. It says that the Lord heard the voice of Israel. En esta noche, cuando hagas un voto, Tonight, when you make your vow, God will hear your voice. Dios va a oír la voz suya. I said, God will hear your voice. Le dije, Dios va a oír la voz suya. And your voice will be amplified. Y la voz suya va a ser And amplificada. let me tell you what the Spirit of God said unto me before I came. Y le digo lo que me dijo el Espíritu de Dios antes de llegar aquí. Tu voz, Your voice, I said your voice tu voz, is about to resound in heaven. está a punto de retumbar en el cielo. Su voz va a retumbar en el cielo. Your voice will resound in Porque heaven. hay un voto que está haciendo aquí en la tierra. For there's a vow you make here on the The earth. Spirit of God says your voice will resound in heaven. Dice el Espíritu de Dios que tu voz va a retumbar en And el as your cielo. voice resounds in Y heaven, cuando retumbe tu voz en el cielo, all of your enemies will be scattered. todos tus enemigos serán All of esparcidos. your enemies will be destroyed. Todos tus enemigos serán destruidos. Dios va a hacer, necesito a alguien que me ayude. Dios Help va a me. hacer God will do que tu voz retumbe en los cielos. to make your voice resound in heaven. Cada oración que has orado, Every prayer you've cada prayed, sacrificio que has hecho, every sacrifice you've cada made, oración que has presentado, every prayer you've presented, Dios la está amplificando. God is amplifying The it. Spirit of God says to you, Te dice el Espíritu de Dios, I am amplifying your voice. yo amplifico tu voz. It's getting stronger Va a ser más fuerte and bigger y más grande and y stronger. más fuerte. Dios está amplificando tu voz. God is amplifying your voice. Y en esta noche, And tonight, todos tus enemigos, all of your enemies, don't take the verse away, todos tus all of enemigos your enemies serán destruidos. will be destroyed. Because the vow has power. Porque ese voto tiene poder. God says, as you vow unto me, Dice Dios, según hagas ese voto I a will mí, destroy your enemies. yo voy a destruir tus enemigos I will deliver them unto your hands. y te los entrego en tus manos. La deuda está siendo entregada en tu mano. Debt is being delivered unto your My hands. God, I said that is been given into your hands. Te digo que la deuda cae en tus manos. Cada enemigo que se había levantado Every enemy that arose against is you being destroyed tonight. es destruido en esta noche. Ese voto That vow está amplificando tu voz. is amplifying your voice. Y ese voto hará And that vote, que that los vow cielos escuchen. will cause heaven to Que hear. los cielos escuchen. Will cause heaven to hear. Tonight, Esta noche, God Dios is amplifying your voice. amplifica tu voz And heaven is y hearing. el cielo lo oye. Dios se está oyendo. God is hearing it. Y ese voto aquí en la tierra And that vow here on the earth está haciendo que todos sus is enemigos causing all your enemies sean to destruidos. be destroyed. If you believe Si it, usted lo cree, I want you to shout unto God. quiero que grite a Dios. I said shout unto God. Dije, grite a Dios. King Jesus Ministries. Ministerio Rey Jesús. God is hearing your voice. Dios oye tu voz. God is hearing your voice. Dios oye tu voz. God is hearing your voice. Dios oye tu voz. Dios oye tu voz. God hears your Dios voice. oye la voz del inmigrante. God hears the voice of the immigrant. Dios oye la voz de la mujer God soltera. hears the voice of the single Dios woman. oye la voz del God sacerdote. hears the voice of the priest. Sacerdote. Priest. Sacerdote. Priest. Dios oye tu voz. God hears your En voice. esta noche, Tonight. Dios amplifica tu voz. God amplifies your Dios voice. amplifica tu voz. God amplifies Y your todo voice. lo que has orado, Everything you've prayed, lo verás. you will see it. You will see it. Lo verás. You will see it. Lo verás. Y Jehová. And the Lord. Y Jehová. And the Lord. Y And the Jehová. Lord.
escuchó la voz de Israel heard the voice of Israel y entregó a sus enemigos and delivered their en enemies su mano. into their En hands. esta noche Tonight, hay enemigos que están cayendo delante de ti. there are enemies that are falling in front of you. En esta noche, Tonight, every opposing force toda fuerza que te is opone falling before you. cae delante de Take ti. your seats. Tome asiento. What are you saying, Pastor? ¿Qué me está diciendo, The pastor? vow has power. Que el voto tiene poder. Ecclesiastes chapter 5, Eclesiastés capítulo 5, verse 4 and 5. versículos 4 y I'm 5. almost Y finishing. casi ya termino. Ecclesiastes Eclesiastés chapter 4. I'm capítulo sorry, chapter 4, 5, perdón, 5. verse 4 and 5. Versículos 4 y 5. When thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed. Cuando a Dios haces promesa, no tardes en cumplirla, porque Él no se complace en los insensatos. Cumple lo que prometes. The moment you pay your vow, Y el momento que pagues el voto, that's the moment you see the breakthrough. ese es el momento que verás el rompimiento. Pastor, yo hice un voto hace mucho tiempo, Pastor, I made a vow a long time ago, pero no vi el rompimiento. but I didn't see the breakthrough No lo pagaste. because you didn't pay it. Y ahora tu guerra And now your no warfare es contra el diablo, is not against the devil. es contra Dios It's mismo. against God himself. Porque mira lo que dice la escritura. Because look at what the scripture says. Better not to vow Mejor es no prometer than to vow and pay. que no que prometas y no cumplas. Oh, Pastor, what do? I don't do it then. Ay, pastor, entonces no lo voy a hacer mejor. No, you do it by faith. No, hágalo por fe. Lo hace por fe. You do it by Y faith. cuando Dios ve la fe, Then when God gives you the faith, Dios te desata la semilla para que lo pagues. God will also release the seed so you can I pay. said when you do it by faith, Cuando usted lo hace por fe, God will release the seed for you to pay it. Dios le desata la semilla para que lo And pague. God is going to bring your future into your now. Y Dios va a traerte el futuro a la hora. Celebrutele bahastala. What are you saying, Pastor? ¿Qué me está diciendo, pastor? Hear me. Óigame, It's very y clear. esto está muy claro. The Lord says, Que dice el Señor, when you make a vow, cuando hagas un voto, make sure you pay it. asegúrate que lo pagues. Because He has no pleasure in fools. Porque Él no se complace con los insensatos. The moment you pay it, El momento que usted lo pague, ahí va a haber el rompimiento. that's where your breakthrough comes. El momento que lo pague, The moment you pay, ahí va a haber el rompimiento. there comes your breakthrough. Mire lo siguiente, Look at the next, ya terminando. and we're almost done. ¿Cómo hacemos el voto? How do we make that vow? How do we do it? ¿Cómo lo hacemos? What do I do, Pastor? ¿Qué hago, pastor? Ya sé que es una promesa de fe, I already know it's a faith promise. por eso no puede ser pequeña, That's why it can't be a small thing. porque es una promesa de fe. Because it's a promise of faith. Algo grande que usted está creyendo. Something big you're believing How do for. I do it? Entonces, ¿cómo lo hago? First of all, Primero, quiero que usted tiene que declarar, you need to declare declare the purpose of that vow. Declara el propósito de ese voto. Segunda de Corintios 9:7. 2 Corinthians 9:7. Mire lo que dice la escritura. Look at what the scripture says. Declare el propósito del voto. Declare the purpose of the vow. So let each one give as he purposes Que in cada his heart. uno dé conforme a lo que ha propuesto en su corazón. De acuerdo a cómo cada uno propuso en su corazón. According to what one has purposed in his heart. Propuso, viene you purpose in your heart. Lo que usted propuso en su corazón. Usted tiene un propósito por ese voto. You have a purpose for that vow. El voto que vamos a hacer en esta noche. The vow that we're going to make tonight. The Lord spoke to Apostle to build the house of prayer. El Señor le habló al apóstol que construya la casa de oración. Esos votos que haremos en esta noche serán para la casa de oración. So the vows that we make tonight will be for that house of Escuche, prayer. pero usted tiene un propósito para el voto. But you have a purpose for the vow. Hay algunos en esta noche Some of you tonight. que usted el propósito será para la salvación de su familia. Your purpose will be the salvation of your family. Dios me habló de madres que harían un voto para el propósito de sus hijos. God spoke to me of mothers who were going to make a vow for the purpose in their children. Hombres de negocios con el propósito de ver su empresa
bendecida y prosperada. Businessmen who will make a vow with the purpose of seeing their business Number prosper and blessed. number Uno. one, you declare the purpose of that vow. Usted declara el propósito de ese voto. En otras palabras, dele dirección a su semilla. In other words, give your seed a direction. Dele dirección a esa semilla que está sembrando. Give your seed that you're sowing direction. ¿Cuántos de ustedes no tienen su propia casa? How many of you don't own your own home? Dele dirección a esa semilla. So give that seed of yours direction. Whatever it might be, Lo que sea. give direction to it. Dele dirección. Why is this vow so powerful? ¿Por qué es tan poderoso este voto? Porque es un sacrificio a Dios Because it's a sacrifice unto que God usted está haciendo that you're y making, que yo estoy haciendo. that I'm making. And God Y Dios will always honor sacrifice. siempre va a honrar un sacrificio. So, número dos, So number two, primero, first, usted va a declarar, you will make the vow with a purpose. you declare que usted está haciendo ese voto con un propósito. Número dos, Number two, God will bring you the seed. Dios le I va a love traer la semilla. Me encanta. Dios le proveerá la I semilla. love that. God will give you the seed. Ay, pastor, pero no lo tengo ahora. Pastor, I just don't have it now. Claro, es un voto. Of course, it's a vow. Que tú dices, Señor, te prometo You say, God, I promise you, darte esta semilla. I will give you this seed. Y en el momento que lo haces, The moment you do, Dios empezará a traer esa semilla. God will begin to bring you that God seed. will begin to bring that seed. Dios te va a traer esa The semilla. moment you do it, En el momento que lo God hagas, will begin to bless you. Dios empieza a bendecirte. For CAP, Para acá, I made a vow yo hice un voto for de $10,000 $10,000. along with many of the other investors. Al igual que muchos otros And I said, inversionistas. God, I don't have the money now, Le dije, Dios, pero no tengo el dinero but ahora. I made the vow. Pero hice el voto. And I said, I want to honor you. Dije, te quiero honrar. And surely, Y ciertamente, God provided the money. Dios proveyó el dinero. And when I step into CAP, Cuando entré acá, it felt so good me sentí tan to bien. know that I had been a part of what God was doing. El saber que fui parte de lo que Dios estaba haciendo. Cuando usted promete ese voto When you promise that vow con propósito, with a purpose, número dos, number two, Dios le trae la semilla. God will bring you the Y seed. número tres, And number three, cuando Dios lo haga, when God does that, make sure you pay it. asegúrese que usted pague. I said, make sure you pay it. Le dije, asegúrese que usted pague. Porque ahí entonces verá el rompimiento. Because that's where you'll see your breakthrough. There you will see the breakthrough. Allí es que usted verá el I rompimiento. could tell you vow upon vow Pudiera hablarle de voto sobre that voto we have done, que hemos hecho and we have seen the blessing of God. y que hemos visto la bendición de Dios.